Müslüman Allah'ın öyleyse Allah'ın ağzımızı kıldıran üstadımız aslında Omali Katar'da yaşıyorlar. Büyük alimlerden, günün önemli İslam alimlerinden, kıraat üstadlarından, Kur'an alimlerinden Abdurreşid As-Sufi ülkeye hayranlığı had safhadadır. Bu sabah size arkasında cemaat olmaktan onur duydum, şeref duydum. Allah razı olsun. Bu cami, ümmeti cami, dolayısıyla ümmeti bir araya getiren bir mekan, bir mabet, Rabbim dostluğunu
Muhterem kardeşlerim, sosyal mesafeye dikkat edelim. Maskelerimizi lütfen kullanalım. Geliyor.